Sangati Machakshva Yesu kalpad bahirvida. Yesyu Kalpad Bahirvida. Shri Vidura dit: Je t'ai entendu parler de tout ce qui concerne l'entièreté de vie des Pitris, l'entière durée de vie des Pitris, des ancêtres, des demi-dieux et des êtres humains. À présent, avec bonté, parle-moi de la durée de vie de ces personnes élevées comme Brahma, qui vivent au-delà des 3 mondes de Bhur, Bhuvar et Svar. Shri Vidura said, I heard you talking about all what concerns the duration of life of the Pitri ancestors, demigods and human beings. Now, kindly talk to me about the duration of life of those elevated persons as Brahma, who live above the 3 worlds of Bhur, Bhuvar and Svar. Commentaire. L'univers est divisé en 14 systèmes planétaires. 7 sont inférieurs, Patala, Talatala, Sutala, Vitala, Atala, Mahatala, Rasatala, et 7 sont supérieurs, Bhur, Bhuvar, Svar, Mahar, Janas, Tapas et Satya. Lorsque vient la nuit de Brahma, une dévastation partielle a lieu jusqu'au système édénique de Svarloka. Seuls les systèmes planétaires de Mahar, Janas, Tapas et Satya sont épargnés. C'est sur ces planètes que vivent les grands sages comme Sanaka, Bhrigu et d'autres. The universe is divided in 14 planetary systems. 7 are inferior, Patala, Taratala, Sutala, Vitala, Atala, Mahatala, Rasatala, and 7 are superior, Bhur, Bhuvar, Svar, Mahar, Janas, Tapas, and Satya. When comes the night of Brahma, a partial devastation takes place until the heavenly system of Svarloka. Only the planetary system of Mahar, Janas, Tapas, and Satya are spared. That's on those planets that live the great sages as Sanaka, Bhrigu, and others. Om Jnanatimirandasya Jnananjana Shalakaya Chakshurun Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha Shri Chaitanya Manopishtam Stapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kada Mahyam Tadati Swapadantikam Vandeham Shri Guru Shri Yuta Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raganatanvitam Tam Sajivam Sadvaitam Savadutam Padijana Sahitam Shri Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padan Sahagana Lalita Shri Vishakhanvitamscha He Krishna Karuna Sindho Dinabandho Jagatpate Gopesha Gopika Kanta Radha Kanta Namostute Tapta Kanchana Gaurangi Radhe Vrindavaneshwari Vrishabhanu Sute Devi Pranamami Hari Priye Vanshakalpatarubhyascha Kripa Sindhubhyayevacha Patita Nam Bhavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vrindayai Tulasi Devyai Priyayai Keshavasya Krishna Bhakti Paridevi Satyavatyai Namo Namaha Namo Vishnu Padaya Krishna Prishtaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Sarasvate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Pashtyatyya Deshatarine Yasya Deve Parabhaktir Yatha Deve Tata Guru Tasyaite Katita Hyarta Prakashante Mahatmanaha. So, before I begin, I submit my nature of being a beggar at the mercy of my spiritual master and the Vaishnavas present here. Donc, avant de commencer, je soumets ma nature étant un mendiant au pied de mon maître spirituel et des Vaishnavas assemblés. The reality is that I'm just a pretender.
La réalité, c'est que je suis juste je prétends juste. It's a sad reality, C'est une triste réalité. but I pray that by the mercy of the Guru and the Vaishnavas, Je prie que par la miséricorde du maître spirituel et des Vaishnavas, that someday I can speak exactly in line with what I'm experiencing. un jour je puisse parler exactement en alignement avec ce que j'expérimente. I was thinking about a verse when we were reading the purport, Je pensais au verset quand nous lisions la teneur et portée. and Krishna says, "A Brahma bhuvanar loka punararvartinarjuna mamupetya tu konteya punarjanma navidyate." So Krishna says that from the lowest to the highest planetary system, Donc Krishna dit que du système planétaire le plus bas à celui le plus haut, are simply just places of repeated birth and death. ce sont simplement des lieux de naissance et de mort répétées. But mamupetya, one who surrenders unto me, Mais celui qui s'abandonne à moi, Mamupetya, punarjanma navidyate, he doesn't have to take birth again. il n'a plus à prendre naissance de nouveau. So it's interesting C'est because intéressant, there's even sages who are living for the entire creation of Brahma, parce qu'il y a des sages qui vivent même pour la durée entière de la création de Brahma. but without surrendering to Krishna, it's useless. Mais sans s'abandonner à Krishna, c'est inutile. I think it's Bhaktivinoda Thakur who prays that he would rather be like a rat or a worm living in the house of a devotee Je crois que c'est Bhaktivinoda Thakur qui prie pour qu'il préférerait être un rat ou un ver qui vit dans la maison des dévots than to be Lord Brahma and not be a devotee. que d'être le Seigneur Brahma et de ne pas être un dévot. It's like a really elevated thing to think about. C'est une chose très élevée à laquelle on peut penser. The amount of affection and appreciation that Bhaktivinoda Thakur has for devotees. La quantité d'affection et d'appréciation que Bhaktivinoda Thakur a pour les dévots. And this type of humility Et cette sorte d'humilité, allows us to enter into Vraj, elle permet d'entrer à Vraj. because Krishna becomes very attracted by humility. Parce que Krishna devient très attiré par l'humilité. And we see in the Bhagavatam, for example, Et nous voyons par exemple dans le Bhagavatam that the question is proposed, why is it that the devotees of Lord Shiva get benedictions so quickly? et la question est posée, pourquoi est-ce que les dévots du Seigneur Shiva ils obtiennent des bénédictions si rapidement, Or the devotees of other demigods? ou même les dévots des demi-dieux, But devotees of Vishnu or of Krishna, mais les dévots de Vishnu ou de Krishna, who's the source of all opulence, qui est source de toute opulence, they go through a lot of suffering. et ils traversent beaucoup de souffrances. So why does this happen? Pourquoi est-ce que ça arrive? And it's an interesting question, C'est une question intéressante. and it can be answered on multiple levels. Elle peut être répondue à de différents niveaux. The first aspect is that Krishna likes to glorify his devotees. Le premier aspect est que Krishna aime glorifier ses dévots. So he puts them through difficulties because he knows that they'll come out of them. Donc il les fait passer à travers des difficultés car il sait ce qui va en ressortir d'eux. And just like when a coal is put under thousands of pounds of pressure, Tout comme quand un charbon il est mis sous une énorme pression, the devotee is similarly put under lots of pressure by Krishna. de la même manière, le dévot est mis sous beaucoup de pression par Krishna. And as it bears the pressure, Et alors qu'il tolère la pression, it eventually turns into a diamond. à un moment ou un autre, il se transforme en diamant. And the beauty about diamonds is that they can't be scratched. Et la beauté du diamant, c'est qu'il ne peut être rayé. It's a nice comparison. C'est une belle comparaison. And so I once heard actually from Govinda Maharaj, Donc en fait, un jour, j'ai entendu de Govinda Maharaj. he shared a beautiful realization that he had Il avait partagé une belle réalisation qu'il avait when eue he was in Varshana with Gurudev. lorsqu'il était à Varshan avec Gurudev. And Gurudev was saying how Srimati Radharani loves when her devotees make progress. Et Gurudev disait que Srimati Radharani, elle aime quand ses dévots font des progrès. And
she loves to see them take more shelter of her associates. Et elle aime les voir prendre plus refuge dans ses associés. And so she also then, because of out of her affection, Et à cause de son affection, she puts them through different phases to experience a deep level of tolerance and humility and patience. elle les fait traverser des phases pour expérimenter un profond niveau de tolérance, de patience, d'humilité. Because she has to go through this. Parce qu'elle doit passer à travers ça. The gopis have to go through this. Les gopis doivent passer à travers ça. They have to be rejected by society. Elles doivent être rejetées de la société. And they have to abandon everything. Elles doivent tout abandonner. But it's not in a way of selfishness. Mais c'est pas d'une manière égoïste. It's in a way that's completely meant for the pleasure of Radha and Krishna. C'est d'une manière qui est totalement destinée au plaisir de Radha et Krishna. And so in this temporary world, Et donc en ce monde temporaire, we have a temporary body, nous avons un corps temporaire, we have temporary qualities, des qualités temporaires, we have a temporary psychophysical nature, une nature psychophysique temporaire. and they become purified when we perform service to Guru. Et ils deviennent purifiés quand on accomplit le service au gourou. And it's a great blessing C'est une grande bénédiction to have such a wonderful personality to guide us. d'avoir de si grandes personnalités qui nous guident. Because speaking for myself, I'm not a very good botanist, gardener. Parce que parlant pour moi, je ne suis pas un très bon jardinier. So when I'm gardening, Alors quand je jardine, I don't always know which plant to water. je ne sais pas exactement où est-ce que je dois mettre de l'eau. And a lot of the times I end up watering weeds instead of watering the flowers. Et bien souvent, je me retrouve à arroser des mauvaises herbes plutôt que des fleurs. But fortunately for me and for us, Mais heureusement pour nous et pour moi, we have our spiritual master, nous avons notre maître spirituel, we have our family and our friends, notre famille, nos amis and we have our acharyas et nos acharyas to help us understand, okay, this one needs to stop being watered. You can start watering this one now. qui nous aident à comprendre, ok, tu dois arrêter d'arroser ça maintenant. And as we take on that, Et alors qu'on entreprend ça, it can be a lot of pressure sometimes. parfois on peut subir beaucoup de The gardening example is nice, l'exemple du jardinage est très bien, but the purification process isn't so heavily described with this example. even so. The purification process. Mais le procédé de purification, il n'est pas entièrement décrit par cet exemple. And it's hard. Et c'est difficile. I'm still coming to terms with the fact that I'm just a pretender. Je suis toujours face au fait que je prétends simplement. And even as I sit here saying that, Et même si je suis assis là à dire ça, I'm sure there are subtle things within me that are being cultivated in the wrong way. je suis certain qu'il y a des choses subtiles en moi qui sont cultivées de la mauvaise manière. But what can I do? Mais comment, qu'est-ce que je peux faire? I have to keep going, Je dois continuer. and I have to take shelter of the association of other devotees. Je dois prendre refuge de l'association des autres dévots. I was reading once, there was a great lecture series given by a devotee, I can't remember his name, he's a disciple of Srila Prabhupada. Un jour, il y avait une grande série de classes qui avait été donnée par un dévot, je ne me souviens plus de son nom, c'est un disciple de Srila Prabhupada. And it's based on a book actually written by a Christian minister. Et c'est basé sur le livre Written by a minister of Christian religion. écrit par un ministre It's called The Cure of Souls. qui s'appelle le Kir de l'âme. And he speaks about how the most painful thing for somebody who's taking up spirituality Et il parle des choses les plus douloureuses quand on prend la spiritualité. is to be isolated. C'est le fait d'être isolé. It's actually worse than hell. C'est pire que l'enfer. Because in hell, there's other people going through things. Parce qu'en enfer, il y a d'autres personnes qui passent à travers des choses. But when you're isolated, Mais lorsque vous êtes you're isolé, all on your own. vous êtes tout seul. It's very difficult. Et c'est très difficile. And it's easy sometimes
we see in different religious institutions Et parfois, on voit dans différentes institutions religieuses or spiritual practices ou pratiques religieuses, that somebody makes a mistake, quelqu'un faire une erreur, somebody has a high position and they fall down. une personne avec une haute position tombe. And what happens is the tendency is for the community to ostracize that person. Et la tendance, c'est que la communauté, elle va ostraciser cette personne. And it's a psychological thing that's natural Et psychologiquement, c'est une chose naturelle. because it makes the person who might not have deep love in their heart feel better about themselves. Parce que ça fait que la personne qui n'a peut-être pas un amour très profond dans son cœur, elle va se sentir mieux elle-même. But this kind of mentality will only allow us to continue in the cycle of birth and death. Mais cette sorte de mentalité, ça va simplement nous permettre de continuer dans ce cycle de naissance et de mort. This is not love. Et c'est pas l'amour. Love is something that's unconditional. L'amour, c'est quelque chose de inconditionnel. And it's said actually that the definition of love somewhere, I can't remember where it is. Et je ne me souviens plus, mais la définition de l'amour, c'est en vérité... Maybe it's described as rati or affection, but I can't remember. Peut-être que c'est dit écrit dans Rati ou That l'affection. the definition of love is that when there's all reasons to abandon that person, Et la définition de l'amour, c'est quand il y a toutes les raisons d'abandonner cette personne. but still you stay. Mais vous restez quand même. This is love. Ça, c'est l'amour. Why? Pourquoi ? Because it's not based on the external bodily platform. Parce que ce n'est pas basé sur la plateforme corporelle externe. It's based on the recognition that there is an eternal relationship with that person. C'est basé sur la condition qu'il y a une relation éternelle avec cette personne. And so then it becomes much easier. Alors ça devient bien plus facile. But when we either isolate ourselves Mais lorsque l'on s'isole, or we are the one isolating others, ou lorsqu'on est cette personne qui isole les autres, it causes dissonance. ça cause une dissonance. And it pushes us further away from connecting in love. Et ça nous éloigne du fait de développer de l'amour. I quote this song lyric a lot, actually. J'ai cité ce chant. And it says, cold silence Il est dit le silence froid has the tendency a la tendance to atrophy or to tear apart d'atrophier ou de déchirer any sense of compassion. tout sens de la compassion. So, as we're here going through this intense purification process together, Donc alors que nous passons à travers ce procédé de purification intense ensemble, we have to have love for each other. il faut que nous ayons de l'amour les uns pour les autres. And it makes the relationship even more powerful in the future. Ça rend les relations encore plus puissantes à l'avenir. Because for the time being, things can be difficult. Parce que pour le moment, les choses peuvent être difficiles. We might need our space, Peut-être que nous avons notre espace. but we Nous should avons notre never espace. think that we are unwanted Mais nous ne devrions jamais penser que nous ne sommes pas voulus or that we are unloved. ou que nous ne sommes pas aimés. It's an immense mercy to come to that realization that what I'm experiencing is a great mercy. C'est une grande miséricorde de revenir à cette réalisation que ce que j'expérimente en ce moment, c'est une grande miséricorde. And when that realization of that mercy comes in the heart, Et quand cette réalisation de la miséricorde vient dans le cœur, there is so much gratitude for those around you. il y a tellement de gratitude pour ceux qui nous I entourent. was thinking about Sudam's class yesterday, Je pensais à la classe de Soudam hier. and he used this example of the aliens that were driving a car or something like that. Et il a utilisé cet exemple des aliens And non, what? they were driving a car. The Conduisent- aliens were qui conduisaient une conduire voiture. Oui. And the aliens were trying to drive the car, Et donc ils essayent de conduire la voiture. and he went to turn, but he didn't look in his rearview mirror, and he bumped into another car. Ah, Right? et il a essayé de tourner, mais il connaissait pas bien parce que c'était un alien, et donc il
il a foncé dans une autre voiture. So the guy got out of the car Et who got donc, hit. le monsieur qui était dans l'autre voiture, il est sorti. What are you doing? Qu'est-ce que vous faites? You broke my mirror. Vous avez brisé mon rétroviseur. Were you even thinking? I mean, look at how you're driving. You're driving like a madman. Qu'est-ce que vous pensiez? Regardez comment vous conduisez comme un homme fou. Because this person was an alien, he was confused. Et parce que cette personne est un alien, elle est He confuse. said, I'm sorry. Il dit, je suis désolé. But don't you have things to be grateful for? Mais est-ce que tu n'as pas des choses pour lesquelles tu devrais avoir de la gratitude? When was the last time that you thanked the trees for being there so that you could breathe? Et quand est-ce que tu as pensé pour la dernière fois que les arbres étaient là pour que tu puisses respirer? When was the last time that you told your family you loved them? Quand est-ce que tu as dit à la dernière fois à ta famille que tu l'aimais? When was the last time that you thanked the sun for giving you light and nourishment? Quand est-ce que tu as remercié pour la dernière fois le soleil de te donner de la lumière et la nourriture? But here you are yelling at me for a broken mirror. Mais là, tu es là et tu cries sur moi pour un miroir brisé. And I'm very intrigued. Et je suis très intriguée. I was thinking about that a lot yesterday when Sudam said that. Je pensais beaucoup à ça hier quand Soudam a parlé de ça. And it's so true. Et c'est tellement vrai. Like I can see in myself so often. Je peux voir tellement souvent en moi. I'm just continuously focusing on the things that aren't making me more grateful. Je me concentre continuellement sur les choses qui ne me remplissent pas de gratitude. And this mood of gratitude is really a manifestation of humility. Et cette humeur de gratitude, c'est vraiment une manifestation de l'humilité. Because as we develop more humility, Parce que lorsque l'on développe plus d'humilité, it's like we learn to just appreciate everything that's happening. on apprend à apprécier toute chose qui arrive. And even at an extremely high level of advancement, Et même à un niveau extrême d'avancement, we can appreciate the smallest things. on peut apprécier les choses les plus petites, Even something that's going against us, même quelque chose qui va à notre rencontre. or it feels as if it's going against us. Ou bien on a l'impression que ça va contre nous. But the reality is we're just getting in our own way. Mais la réalité, c'est qu'on le prend juste de la mauvaise manière. And it's difficult if we don't allow that current to take us. Et c'est difficile de ne pas autoriser ce courant de nous emporter. Krishna consciousness is like a river. Le service de dévotion, c'est comme une rivière. The mercy of Guru is like a river. La miséricorde du maître spirituel est comme une rivière. And we might have a stick or something to guide us down the river. Et vous pouvez avoir un bâton ou quelque chose pour vous guider le long de la rivière. But if we try to hold on to something in the river and not let the river carry us, Mais si on essaye de s'accrocher à quelque chose dans la rivière et de ne pas la laisser nous emporter, it just becomes very difficult. ça devient simplement très difficile. And it won't take us to where we want to go. Et ça ne nous emmènera pas où on veut aller. So we have so many places we can go in the material world. Il y a tellement d'endroits où on peut aller dans le monde matériel. We have so many qualities we can cultivate. Il y a tellement de qualités à cultiver. There are so many things, even within the practice of bhakti, that we can cultivate that aren't spiritual. Il y a tellement de choses dans cette pratique de la bhakti que l'on peut cultiver et qui ne sont pas spirituelles. And all of these things are there Toutes ces choses sont là, just to force us to take more shelter of Guru. simplement pour nous forcer à prendre plus refuge en le maître spirituel. It's amazing that Srila Prabhupada chose this prayer by Srila Vishwanath Chakravarti Thakur every morning. Et c'est extraordinaire que Srila Prabhupada montre ses prières de Srila Vishwanath Chakravarti Thakur chaque matin. Samsaradava nalalida loka. Samson. He's putting out the fire of material existence. Il éteint le feu de l'existence matérielle. It's an immense shelter. C'est un immense refuge. And sometimes when we are attached to our own burning in the fire, Et parfois, lorsque l'on est attaché au fait de brûler dans le feu, we forget that it's the rain that's actually there to help us. on oublie qu'il y a la pluie en vérité qui est là pour nous aider. So these are just some thoughts I had Donc, ce sont quelques pensées que j'avais on this verse. sur ce verset. Really, I was saying this a couple days ago. When I'm speaking, I just feel like I'm more like preaching to myself. Et quand je parle, en vérité, je me disais ça il y a quelques jours, je pense comme si
je fais ma propre prédication like an opportunity moi-même. to coach myself, comme une opportunité de me coacher. because I have so many qualities that need to be rectified. Car j'ai tellement de qualités qui ont besoin d'être rectifiées. But we're just so fortunate to be here. Mais on est juste si fortunés d'être ici. We're so fortunate to be in this atmosphere. Et si fortunés d'être dans cette atmosphère. And when we continuously recognize this fortune, Et lorsque l'on reconnaît continuellement cette bonne fortune, everything becomes a blessing. tout devient une bénédiction. Every single thing that happens to us. Chaque chose qui nous arrive. So I pray that I can cultivate that consciousness more. Alors je prie pour cultiver plus cette conscience, I pray that we can all cultivate this consciousness more pour que nous puissions tous cultiver cet état de conscience, so that we can all progress more together in our selfless loving service to Sri Guru and Srila Prabhupada. afin que nous puissions tous progresser plus dans notre service désintéressé pour Sri Guru et Srila Prabhupada. Grantaraj Srimad Bhagavatam ki Jai. jai, Srila Prabhupada ki Jai. jai.